Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, aijja 24 tarík, 10 mac, 2020. Alhamdulillah. Hás gorí Malaysiattú Muhammad Shah Alom bái, alhamdulillah. Onor torfóttu añára mozolum iínoré mani deci 30, 35 góror uore óibo, alhamdulillah. Yáni 5 kezi dóre sóil, alhamdulillah, diya giyé. Hás gorí beca beci cúkuriya, Muhammad Shah Alom báiyor háyatot sehétot ma borkot douk. Allaye yaki gorábar sámne aró ettú bec bec gorábolla toufik enayet gorouk, alhamdulillah. Hás gorí Muhammad Shah Alom báiye aijja Malaysiar zobinot tákiyóre Arkanor zobinor mozolum maa boinaindóre ziyain dain nosirottín gorér. Allah híbar mehénnotoré kobul gorouk. Alhamdulillah, Allah híbar sódkaré kobul gorí híbar mamar guná hátararé maf gorouk, híbar guná hátararé maf gorouk, alhamdulillah. Hás gorí Muhammad Shah Alom bái, Muhammad Shah Alom bái háyatot sehétot ma borkot douk. Ei, kei futi loi kei? Icára no buzós tui? Te hás gorí re beca beci cúkuriya, alhamdulillah, añár bái Muhammad Shah Alom báiye, alhamdulillah, ze mani deci soillín añára mozolumunor ziyán niki diyé. Aijja híbar mehénnotoré, aijja híbar modotoré Allah kobul gorouk. Alhamdulillah, yaki diyé sámne aró ettú bec bec dibolla toufik enayet gorouk, alhamdulillah. Hás gorí re beca beci cúkuriya, aijja añára endilla lockdown halotor mazé maa boinain ókkol hondilla guzara gorér uore Allah bade. Aijja halotor mazé Insaniyot TV channelor wasita loi, añárar bái Mastor Nur Kamal báiyor wasita loi, alhamdulillah, añára kessú iyottú solor bebosta gorí di, beci mozolum ókkol duk fadde, yiánor surot uore hás gorí onora mani decil Solim báiyore kana gorí zetará diyé tará lakka dua goríba. Incállah, mumikká iyattú bec bec dibolla zane. Te incállah, za soillín te hát loi zogói. Zogói. Ji, hás gorí onora e video gán dekíle share goríba, ar fottík uggwá báiyainore hoóidde e mozolum maa boinainor aijja 100 200 solollá héngorot só onora. Itará tin nai de hétalla héngorodde. Ar onorattú tákito buli onora de asé en goríba né no goríba. Te nai de hétalla feçolla buli hoto dhilla goró só, 100 200 solollá. Hétalla hoóidde báiyain onorár fottík zonore faródde dekíle 100 200 sol itaráre sai zaibo buli acá gorír. Ar zibá niki uore lombor uggwá asé, iyór modé kontak goríyaré onora za kessú goríbar asé gorí faribá incállah. Hás gorí duniyar modé goríle bade hín tákibo de, guná goillé guná, suabor ham goillé suab. Te hás gorí acá gorí de guná hamottú basi suabor hamor modé tákiba buli acá ummid gorír. Ek báiyor usila ek bái, añára zodi se 10 bái mili zodi se e manúic gúnore zodi se endilla musáada gorí fari de dekíle, incállah añára ettefak ói de yián buzá zaibo. Ar añárattún de asé honikka zorurot no laibo báiyain. Hétolla hoóidde onora bekkúnore video gán share goró, ar e video gán saiyóne onora de asé fottík zonore de asé musáada goríba buli acá gorír. Zibá niki uore lombor dehór onora, lombor ibár modé de asé kontak gorí de asé onora za kessú goríbar asé gorí faribá incállah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Añí onorar bái Nur Kamal, Insaniyot TV channelot.